No te vas a casar con mi papito, no lo vas a hacer. Te quiero enseñar el vestido de matrimonio. Está bellísimo, mi amor. Mi amor, pero ¿no dicen que es de mala suerte ver el vestido antes de la boda? Ay, no, mi amor. Además, ese es de la iglesia. Yo no creo en ese tipo de cosas, ¿sí? Voy a ver. Bueno. ¿Pero qué es esto? ¿Qué pasó? ¡No sé! Mira cómo está mi vestido, amor. Mira cómo está. ¿Y ahora qué me voy a poner, amor? ¿Qué me voy a poner? Mi amor, tranquila, tranquila, cálmate. Ahora mismo voy a llamar a la costurera para que nos dé razón de qué pasó aquí. Pero ella no tiene nada que ver. Ella me dio mi vestido, yo lo recibí y estaba en perfectas condiciones. Yo no sé qué pasó aquí. Tu hija. Sí. Ella no quiere. Ella no quiere que nos casemos. Ella hizo esto. Camila, pero no lo puedo creer. Ella no sería capaz nunca de hacer una cosa así. Ay, mi amor. Tú sabes que ella no quiere que tú y yo estemos juntos, que nos casemos. Que ella seguramente hizo esto. Esta niña. Ahora mismo me va a escuchar. Fuiste tú, ¿verdad? ¡Fuiste tú! Papá, ¿qué te pasa? ¿Que no ves que estoy escuchando música? Camila, fuiste tú, di la verdad. ¡Fuiste tú quien manchó el vestido de Stephanie, ¿verdad? ¡Dime! Sí, fui yo y no quiero que te cases con ella. Tú nunca me habías pegado, papá. Pero por esta mujer te atreviste. ¡Te odio! ¡Camila, perdóname, por favor! Mi amor, ven, déjala. Sí, por favor. Es una muchacha malcriada, solamente hace berrinche para llamar tu atención. Yo nunca había hecho eso antes, no sé qué me pasó. Ay, mi amor, mira, ¿sabes qué? Tranquilízate, ¿sí? Mira, los niños de vez en cuando necesitan una lección para que aprendan y no portarse malcriados así. Tu hija todavía está pequeña, ¿sí, mi amor? Mira, más bien, vamos si me acompañas a comprar el otro vestido, ¿sí, mi vida? Sí, mi amor, ven. Vamos, mi amor. Está bien, mi amor. Vamos. Amor, tengo que salir nuevamente. Ya sabes, es por el trabajo. Pero por favor, guarda muy bien el vestido. Sí, mi vida, ve con cuidado, ¿sí, mi amor? Chao, mi amor. Adiós, hija. Adiós, mi amor. Chao, mi amor. ¿Qué pensaste? ¿Te ibas a salir con la tuya, niñita? Mira, mocosa. Tu padre me compró un vestido mucho más caro y lujoso que el que tú manchaste. No te vas a salir con la tuya. Yo me voy a casar con tu padre, quieras o no. ¿Me estás escuchando, mocosa? Hola, Camila. ¿Otra vez vienes a hablar de negocios con Stephanie? Así es. Tu mamá y yo tenemos algunas cosas pendientes. Ella no es mi mamá y mejor los dejo solos. Eso, mocosa, sin interrupciones, ¿sí?
Hola, mi amor. Hola. Tenemos muchas cosas que hablar tú y yo. Ven, sígueme. ¿Sabes lo ganas que tengo de que esta casa sea nuestra, mi amor? Sí, mi amor. Ya que todo no está saliendo como lo planeamos. Imagínate que tú eres hasta una tarjeta de crédito, me dijo. Es que, mi amor, tú con tus encantos pones con cualquiera. Ay, mi amor. Me voy a poner todo mi nombre, verás, lo voy a conseguir. Y con lo estúpido que es, seguro lo hará ese muy pronto. ¡Otra vez! Papito, por favor, no te cases con ella. Ella es muy mala. ¡Camila, ya basta! ¿Qué no ves que cuando nos casemos ella va a ser tu madre? Papito, por favor, no te cases. ¡No me vengas con tus chantajes y con tus lagrimitas de cocodrilo! ¡Eres una mentirosa y mala hija! Papito, antes que te cases, necesito mostrarte algo. ¡No quiero que me indiques nada! Y ahora vete de mi cuarto, que estoy muy enojado. Y mejor de esto, no le voy a contar nada a Stephanie. Para que no se sienta triste por culpa tuya. ¡Vete! Esta niña, de verdad, es que no aprende. A todos los presentes. Son pocos, pero en realidad están los más importantes. Hoy es un día muy especial para mi esposa, pero sobre todo para mí. No saben lo feliz que me siento de haber conseguido una mujer como Estefan. ¡Tomámonos una foto con los novios! ¡Vamos, vamos, vamos! ¡Pásate! Tenga, señor, firme. Con ella. ¡Mira, papá! ¡Stephanie! ¡Mario! Eso es lo único que te interesaba, ¿no es cierto? Mi dinero y todos mis bienes. No, mi amor. No te me toques. No te me acerques. Mira, mi amor, por favor. No. Esto tiene una explicación, mi vida, por favor. Quiero saber nada de ti. Cosas. Ya ves, papá, yo te dije que esta mujer era mala. ¿Tú, mocosa? ¿Tú fuiste la que organizó todo esto, cierto? ¡Eres una! Cuidadito, Stephanie. Ni se te ocurra tocarla. Y tú, Camila, ¿por qué no dijiste nada de esto en la casa? Y no aquí, delante de todos. ¿No ves la vergüenza y el ridículo que me haces pasar? Yo siempre quise contarte, papá, pero tú nunca me creías. Y ahora te enojas conmigo en vez que te enojes con ella. ¡Eso, mocosa! ¡Lárgate! Pero qué tonto que fui. Y pensar que siempre te defendía y te ponía a ti por delante de mi propia hija. Pero mira cómo me pagaste, traicionándome con mi mejor amigo. Y tú, que te consideraba un hermano, ¿cómo fuiste capaz de hacerme esto? Pero ¿sabes qué? ¡Quédate con él! No me importa. Gracias a Dios y a mi hija, que me abrieron los ojos a tiempo. ¿Por qué mi papito nunca me cree? Camila, mi amor, perdóname, por favor. ¿Sí? Perdóname, mi amor. Tú nunca me crees. Hasta me golpeabas por defender a Stephanie. Lo sé, hija. Y no sabes lo arrepentido que estoy. Perdóname, por favor, ¿sí?
Estaba cegado. Creía que a mi lado tenía la mujer perfecta, pero no fue así. Gracias a ti pude abrir los ojos y darme cuenta que esa mujer no merece estar en nuestras vidas. ¿O sea que ya no te vas a casar con ella? No, mi amor, no, mi bebé, no. A partir de hoy, jamás dejaré que cualquier mujer entre a mi vida, porque tengo a mi lado a alguien más importante. Y esa persona eres tú, mi amor. Te quiero mucho, papito. Yo a ti también. Y a ti también. Te prometo que a partir de hoy todo va a ser diferente. Nunca más, pero jamás, jamás dudaré de ti, mi amor. Cuando te vuelvas a enamorar, recuerda, tus hijos son primero. Sí, tienes derecho a rehacer tu vida, pero una persona que no respeta a tus hijos será alguien que no sabrá amarte y solo te traerá problemas y angustias a tu vida.